bafise ishimwe nka Dawidi. Dawidi rero basamukuruza barakwambaza nawe ukagira warabakiza barakwambaza ntibamaramare. Umunsi umwe turavuga ubutumwa abantu barashinga ingene intaye bahuye n'ibitero by'uburozi by'amangetegete. Hanyuma turavuga ubutumwa duheje turasohoka, nshitse hanze numva amahwa mw'ishati ndani, nimba ari amangetegete nimba ari byo shetani yaratumwe ngo bindye sinzosubira kuvuga ubutumwa ntavyo nzi. Ndafyonda ico kintu ndakibura, ndafungura ishati ndakibura, subira mvuge inzara zacu kamengo n'amahwa. Mbega bashika ikintu caciye ko ndinze mva mu rusengero ataco numvise, ca ndafungura ishati gutya ngira nza mbona nkunkumuliye hasi umuserebanya. Ndaraba aho wagiye ndabura, murumva ko nari nakabujije amahoro kari kunshinga kamere, ariko nkunkumurira hasi n'uno munsi ndacyariho mw'izina ryande rya Yesu. Na wewe ntiwari ubuzi bikwica, uwundi munsi nawe bashiramo agaseru, sinzi ko hari umuganga arimwo, bashiramo ibintu bita biride n'urya muyaga uva mw'iseru, bavuga ko ukwinjiyemwo ucupfa. Umuforoma yawushizemwo aca arabimbarira atahiye biride kwinjiyemwo ucupfa. Aca arambwira ngo ndakwinginze ntuja kugira dogiteri ko nayigushizemo, ngo ntuzobimubarire n'ukuri ndakwinginze. Ngomba kubabwira ko umuntu wese arafise ivyo mwica ntibigize. Sinzi umuganga ndabibarira ati sha biragoye vrema mu vyo twiga bavuga ko birideri kwinjiyemwo ucupfa. Mana yacu ntimbwira ingene no kwifata mbe nategura ivyo mu rugo rwanje. Niko twe turizera ko umuntu apfuye acaja hehe, mbe nategura marira neza utambishije ibimenyetso utangura kumva n'ibiki. Nanje vyabaye mw'ijoro sinagira anahabaye, nagenda umva habaye kupire, habaye kurya impwemu zicika, umuntu agahenda nk'ugira apfe. Madamu aragira ubwoba atiwe tuje kwa muganga, ndahenda impwemu biranka, numva umengo niteze urupfu. Ndahezagirika muriko guhezagirika, impwemu umengo zaheze, ndasinzira nikanguye ndi muzima. Yesu nagire sinapfuye. Ca ndagenda ku mudogiteri muga sinamubwiye wabigize, ndamubaza arambwira ati ikintu ca mbere kibaho impwemu zishatse kata. Natwe twari twize muri biology ikintu ca circulation d'esprit, ukuntu amaraso azunguruka mu muntu, akazunguruka n'imicafu, hari utuntu bita oreyete droite n'oreyete gauche, ingene duhanana amaraso tugaca dusuka mu mapumo, amapumo impwemu zivuye hanze zigaca ziyungurura, ayo maraso agasubira kuzunguruka mu muntu ari meza. Nca ndibuka nanje igihe ngira ngo vyari bishize mu mahanga,